Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, kơmơi mơnung tơlơi yet lê, Jrai New Free, pơdah kơ ană ƀôn sang, ta grăp hrơi mông, grăp hrơi blĕ. Yua anŭn mơi kiăng yet lê ayŏng adơi plơi pla, mơi ƀuh ră anai lŏm ta ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng, dŏ hăng tơlơi rơngot, yua dah hơget, yua dah abih bang bruă hơnai arăng plư dăng kơ pul đaŏ, leh plư kơ dăng kơ pul mă bruă kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ lu lă mơta tơlơi đaŏ ră anai met wa. Tui ta ƀuh hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai ƀơi lŏn ala anai. Pô dih lĕ pô dih kăl, pô dih lĕ pô dih jing. Yua anŭn hơnai lĕ arăng lĕ pă yang sat ñu dŏ. Djơ̆ mơ̆ yang sat ñu dŏ pơ čư̆ ƀôdah dŏ pơ ia. Yang sat ñu mŭt tơma ƀing mơnuih mă bruă ƀlŏr. Met wa. Brơi ih thâo klă. Ră anai lĕ mă bruă ƀlŏr. Djơ̆ mơ̆ ană ƀôn sang mă bruă ƀlŏr. Ƀing djă akŏ, ƀing djă bruă hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng ƀing ngă kŏng lian hiư̆m plư kơjăp mơnuih. Ƀing anŭn yơh yang sat ñu mŭt ngă pơrai kơ ană ƀôn sang Dêga ta pô. Rơnŭk đưm ƀu hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi plơi pla. Hlơi pơdjai kơ Yêsu? Ƀing đaŏ mơ̆ pơdjai. Ƀing đaŏ anai, ƀing khua pơtô anai, rơnŭk đưm dih iâu ƀing Pharisi. Ƀing ñu tơlơi rơgơi mă, tơlơi mơneč, tơlơi ƀlŏr, tơlơi plư tơ ñu. Ană ƀôn sang đôč đač ñu ƀu thâo krăn ôh. Tơdah ƀing ta hrăm pơñen. Anŭn kâo dŏ găn lu kâo ƀuh, mơi dŏ nao Hà Lan, mơi ƀuh pô lĕ, mơi pô dih rơwe hăng tơlơi đaŏ, pô dih rơwe hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ kơnơ̆ng ñu plư kơ ñu pô đôč, ƀlŏr kơ ñu pô đôč. Ñu ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Ñu kăn thâo krăn lĕ kơ Yêsu trŭn la, trŭn djai yua kơ hlơi. Anŭn kơmơi mơdah tơlơi yet lê grăp hrơi mông, grăp yơh hrơi blĕ kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn tơdah mơi lĕ ƀuh bruă ñu ai ñu bĕ ñu lĕ ta anăm lĕ ah. Ta lĕ anŭn ta soh mơ̆. Bruă ñu hŏ Ơi Adai. Anŭn tơlơi anai kâo ruai luăt. Jrai New Free anai mơdah đĭ ruă ruai bruă ñu hŏ Ơi Adai. Samơ̆ pơhmutu dah sa drơi hlăt ñu dŏ mơ̆ gŏ ñăm ih ƀu tuñ ôh, ih mă đuaĭ hăng ñu anŭn, ƀôdah arăng ƀâo. Anai ñăm ih thâo ƀơ̆ng dơ̆ng mơ̆. Ih ƀu thâo yua wăt gŏ sai, wăt gŏ ñăm ih, wăt ia mơñum ih. Kơnơ̆ng sa drơi anet đôč ñu. Tơdah ih mơ̆ tơkeh đuaĭ hĭ ñu anai hiư̆m pă. Abih mơnuih ƀu thâo yua tah čăk ia anŭn. Leh dơ̆ng hơpŭ gŏ sai anŭn kơ kĕ mơ̆. Anŭn hơnai đa la ayŏng adơi đa ƀôn sang ta lĕ ƀing miet đa wa đa ayŏng đa adơi ruă ruê. Bruă ñu jao kơ Ơi Adai bĕ, ñu hŏ Ơi Adai yơh. Tơlơi anŭn ta ƀu dưi lĕ ôh ta mơnuih. Anŭn brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, brơi ih ƀuh pơñen tơlơi ñu pơhiăp anai. Ta mơnuih, ta ƀu dưi ñu hŏ Ơi Adai. Anŭn tơdah ta tơña Ơi Adai pă ñu dŏ. Ơi Adai hlơi? Anŭn tơlơi anai mơi kiăng Yuan pia cần đặt câu hỏi từng người một kơ thâo hlơi pô đaŏ, ñu thâo krăn. Hơget Ơi Adai ñu trŭn ƀơi lŏn ala anai. Mơ̆ng tơlơi phiăn lŏn ala ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn. Hmâo khua kiă kriê. Khua kiă kriê djơ̆ mơ̆ mơnuih ta mơnuih ngă Ơi Adai brơi mơ̆. Ih lăng hră Rôm črăn 13, lin 1, truh pih lan ih ƀuh. Kiăng kiă kriê ƀơi lŏn ala anai hiư̆m pă. Ñu kiă kriê lŏn ala Ơi Adai kiăng mơnuih wai ƀing mơnuih hiam, ƀing mơnuih sat, hiư̆m tơlơi lŏn ala, tơlơi phiăn hiư̆m mơ̆, mơ̆ng hmâo khua ñu khŏm hmâo ñu hmâo tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn, hlơi pô soh, ñu khŏm phat kơđi. Anŭn yơh. Pơ ta mơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai ta ƀu dưi lĕ pô dih, ƀu dưi lĕ pô anai, pô dih ngă soh khă dah ñu mục sư tơ mơ̆, ñu ngă soh jao kơ ñu Ơi Adai. Anŭn ta lĕ. Hiư̆m ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi pơhiăp ta anŭn hiư̆m pă. Pơdjai ană mơnuih, ƀu hơdip ană mơnuih. Anŭn đa lĕ ƀuh mơi anai glăk hrăm, met wa. Ayŏng adơi, ană mơ̆n, ană mơi hrăm. Rơnŭk anai, rơnŭk ta dŏ hrăm hă, rơnŭk ta dŏ mă bruă. Brơi ta thâo pơñen ră anai. Ih lăng yơh, čar ring kah. Phŭn tơlơi đaŏ, čar Israel hăng Palestine. Hiư̆m pă, Palestine pơnah mă nao rŭng kơ nao mă kơ nao blah lŏn ala kơ hiư̆m pă, tui čar Ukraine hăng Nga hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ čar ñu pơtuh arăng ta pơnah čar ñu dŏ djă phao ñu nao hrăm ƀơi hă. Ƀôdah ñu nao rơkâo tơlơi pap ƀu hmâo ôh. Mĕt wa. Ta mă tơlơi anŭn anai ta pơmĭn glaĭ kơ ta hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta kơ ta jing. Tơlơi đaŏ ta kiăng pơhơdip mơnuih. Ră anai ană ƀôn sang ta čŏk hia. Kơƀah ia mơñum. Ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng lu. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ta dŏ hrăm mă. Ƀing phung roh ñu ngă sat ta lĕ ñu ƀu thâo krăn kơ luật quốc tế ôh. Ƀing phung roh ñu ngă sat kơ ta ñu thâo krăn ih đaŏ ôh ayŏng adơi ah. Khă dah ñu mục sư ih ƀuh mơ̆ hơnai lợi dụng hơnai lu. Ơi Adai mơ̆ lĕ hlâo laih, Ơi Adai či phat kơđi ƀing mơnuih mă bruă ƀlŏr. Anŭn ñu lăp tă kơ rĭm čô ta thâo, ƀing ih anăm pơsua kơ ngă khua. Anăm pơkơtưn kơ ngă mục sư ôh. Yua dah ngă khua ƀing mục sư dah lĕ, Ơi Adai phat kơđi trŏ hloh kơ ƀing ƀu hmâo ngă mục sư anŭn. Yua hơget? Ñu thâo kơ bruă mục sư, mục sư ñu thâo laih kơ bruă tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi hrăm lu amăng boh hiăp Ơi Adai. Samơ̆ ñu kơ ih tơlơi hiăp ƀlŏr ñu anai, tơlơi plư anai, thư hưp ham anai, tơlơi tlĕ pyu anai. Ƀuh yơh. Tui hrơi năm brơi blan năm dih ih ƀuh mơ̆. Hơnai. Mơnuih mơ̆ng Việt Nam mục sư yơh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu nao pơ Mi hiư̆m pă. Ană ƀôn sang ñu arăng dŏ krư̆, arăng čăm piêng ñu nao pơ dih hiư̆m pă. Ñu ruă ruê. Tơlơi đaŏ rơngai. Sang jơnum hmâo. Ană ƀôn sang hŏk mơak đĭ pioh tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng hơdip tŏng kơnuk kơna Yuan ih ƀuh. Thậm chí sang ñu dŏ lŏn ala ñu kơnuk kơna mă yơh. Ană ƀiă ñu arăng krư̆ yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hiăp anŭn. Tui Y Tuân Mlô anŭn ih ƀuh yơh. Hlâo dih ơi Strak. Hlâo anai Siu Kim. Ih ƀuh. Lu dih ñu arăng iâu. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ thâo lu hloh dơ̆ng arăng trŭn iâu anai ñu ngă Yuan pia pơhiăp Yuan anai. Jrai ta lĕ ngă kông lan pơ čar Mi dih. Laih dơ̆ng pơ Yuan ñu làm chứng tốt lành ở Việt Nam. Tự do tôn giáo ñu lĕ ƀuh yơh. Ih thâo kơnuk kơna ñu ruah hmâo 2000 dŭm kơ mơnuih ngă mục sư năm tỉnh Tây Nguyên. Yua hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anai ih ƀuh lĕ ñu ih lĕ ta đaŏ ta jŏk Ơi Adai bĕ ta tui ñu wĕ ñu hăng Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai dŏ pơ čư̆ hă? Ƀôdah Ơi Adai dŏ pơ ia? Ƀôdah Ơi Adai dŏ tơ̆ng mơnuih? Ƀôdah Ơi Adai dŏ hăng rơngit dih hă? Anŭn anai ƀing ƀlŏr mă bruă ƀlŏr ƀing ih anăm hmư̆ ôh ayŏng adơi. Ră anai dŏ pơ Mi, dŏ Việt Nam, dŏ lu čar mơkŏn. Đa ruă ruê kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ mơak biă mă. Kâo iâu laĭ Ơi Adai mơak biă mă. Laih dơ̆ng kâo hŏk mơak Ơi Adai pơtlaih kâo. Ih ƀuh yơh. Anŭn Ơi Adai ñu lĕ hiư̆m pă. Pơhmutu ayŏng adơi. Ơi Adai brơi laih prăk klang kơ ta. Sa čô ayŏng pơhmutu. Laih dơ̆ng hmâo klâo čô pơhmutu, hră mơ̆ng tơlơi pơhmutu đôč ayŏng adơi. Dua čô anŭn thâo pơhiăp ƀơ̆ng, ha čô anŭn hăng huĭ đơi. Dơr hĭ prăk klang anŭn. Ta ih lăng ih ƀuh anai ayŏng adơi. Prăk klang anai hiư̆m pă, dua čô ha čô lĕ thâo sĭ mlĕ, ha čô thâo pơyơr. Ƀuh ha čô anŭn hăng huĭ ñu lĕ ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng huĭ, huĭ khua yua ñu khua ñu, ñu lĕ đet, khua ñu hil, khua ñu klih. Anŭn ñu lĕ. Tui tơdơi huĭ kâo hmâo brơi kơ lĕ khua kâo dơr hĭ prăk klang anai. Tơ khua ñu păt klĕ hiư̆m pă. Păt klĕ anai hiư̆m pă, anai ha čô hiư̆m pă, pơhiăp ƀơ̆ng, lăm ha čar jing hmâo pă. Pô ha čar dơ̆ng hmâo jing 10. Ơi Adai brơi tơlơi mơyun kơ dua čô anŭn. Anŭn yơh. Pơ ha čô hiư̆m pă, ha čô anŭn pă lĕ, ding kơna. Ñu ơ khua, yua dah kâo ƀuh ih ñu lĕ, klih đơi, ƀôdah ih tĭng ki đơi Yuan lĕ. Tĭng ki đơi, anŭn kâo ƀu khĭn pơrơngiă prăk ih ôh, prăk ih kâo pơdŏp hĭ. Anai anŭn kâo brơi lĕ prăk ih yơh. Hiư̆m pă pô khua ñu lĕ anŭn. Mă prăk kơ ñu anŭn. Brơi hĭ kơ ƀing dua čô anŭn. Hiư̆m pă ñu lĕ. Ơ ƀing soh sat ñu lĕ. Ƀing pơčeh ala tơpŏng, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, anŭn ñu lĕ anŭn yơh. Yua hơget lĕ. Đaŏ laih. Ta kơnơ̆ng thâo ngă mă ta pô đôč. Kâo mơak kơ kâo hmâo prăk klang Ơi Adai laih. Kâo ƀu pơpha mơnuih mơkŏn ôh. Kâo pơdăp hĭ kâo đaŏ, kâo čô kâo mơak, kâo čô kâo đôč. Pơ prăk lăng anŭn lĕ kiăng djru kơ mơnuih riêng gah. Pôl boh troh ta kơ pla kơtor pơdai. Ih pla hăng, ih khăng hmâo boh lu mơ̆ ih mơak anai yơh. Mơnuih anŭn, ƀai jai kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu brơi ta hơdip lŏn ala ñu kiăng thâo ngă kông jơlan, kiăng thâo ruă ruê tơlơi hơdip Khua Yêsu, laih kiăng ngă tui kơ pŭ kơ ñu, kơ ñu đôč. Ta anăm pŭ mơrơ pơkŏn ôh. Pluh ta tơlơi phiăn ta ƀuh laih. Abih bang mơnuih lŏn ala ta pô đaŏ Ơi Adai. Đĭ ih anăm hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp kâo. Samơ̆ ta hiư̆m pă, čang čê anai lĕ Ơi Adai ka ƀu rai ta lĕ kâo đaŏ pô phơt tŭ. Đaŏ yang čư̆ tŭ, đaŏ yang ia tŭ anŭn ta lĕ. Ơi Adai rai tơdơi ta ngă mă. Hiư̆m pă tơlơi anŭn ta tlaih mơ̆n anai. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ tơlơi yet lĕ anai. Hơnai mơ̆ng anai pơ anăp rai phat kơđi. Ơi Adai trŭn rai phat kơđi ƀing mă bruă ƀlŏr hăng yang sat anai ñu tŭ. Ƀing djă ia drao. Ƀing hiăp ƀlŏr. Ƀing ƀu thâo kơhmal tơlơi soh. Ră anai kâo ƀuh ană mơnuih ană ƀuôn sang ta anăp pơư lĕ kơ ƀăng yơh, ƀăng kơp. Pơư anŭn dlăng hră. Pơư lĕ kơ tơlơi iâu laĭ. Ơ ayŏng adơi plơi pla. Brơi ih pơñen kơ pô anai. Pô hlơi mă bruă kơ Yuan ih thâo. Ih ƀu kiăng ih dŏ hăng ñu ôh, ih hmư̆ ih hiăp ih krăn boh yơh. Ih ƀuh boh ih thâo hla, ƀuh hla ñu thâo phŭn yơh. Mơnuih ta anŭn ayŏng adơi. Anăm pơmĭn ih ƀuh ñu sum čut sum yâo ao jak. Mơnuih prŏng rơmơ̆ng, đĭ dêh hiam, sum prŏng, dêh prŏng, dêh hiam. Sang anŏ prŏng, ană biă lu ih tui gưt kơ ñu mơ̆. Ih dlăng kơ bruă ñu ngă, ayŏng adơi. Ih hmư̆ kơ ñu ruê, ih ƀuh yơh. Ih thâo. Ih ƀu kiăng dŏ hăng ñu ôh. Yua anŭn tơlơi mơnuih ta lŏn ala anai lĕ rơmô arăng lăng juên kơbao, aseh arăng lăng tơkâo, ayŏng adơi. Abih bang dram gơnam ih rông ih krăn. Ih thâo. Hlô mơnơ̆ng ih rông. Dah ih rông asâo mơsĕ mơ̆. Asâo lĕ đa ih krăn ƀơi djă ñu, tơkai ñu. Laih dơ̆ng ƀơi jơlah ñu ih thâo. Ƀai jai Ơi Adai ñu lăng ană mơnuih ta. Yua dah hă anai Ơi Adai brơi riêng ling jang yang pơkơ̆t hiam dŏ rĭm čô mơnuih. Lăm ñu păt klĕ pă adai dih hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu hơrai brơi ling jang pơkơ̆t hiam dŏ rĭm čô mơnuih. Pă Ơi Adai dŏ, Ơi Adai dŏ mơ̆ng ta. Pô ƀai djơ̆, pô ƀai soh ih thâo. Ơ ayŏng adơi, mông anai mơi bơni Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, mơi mơtă tơlơi ruă ruê pô đaŏ. Laih dơ̆ng khŏm răng, ƀing pơtô ƀlŏr, ƀing plư druă, ƀing ngă ayăt phung. Ta khŏm răng mơ̆ng anăp, bơni abih bang.